Tapa mo e kelekele, kuo langa pea mei ai ʻa e lotu faka-Kalisitiane ʻi hotau fonua ni. Tapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā Haʻa Moheofo. Tapu mo e Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo Tonga. Tapu mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Tēvita Koloaʻia Havea. Tapu mo e Sekelitali ʻo e Siasi ʻo e Konifelenisi, ʻAlifeti ʻAtiola. Tapu mo e Faifekau Pule ʻo Vahefonua. Tapu mo e Talēkita ʻo e Potungāue Faka-Kalisitiane kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he ngaahi taki toʻutupu, kae ʻumaʻā e kau faifekau pea mo e ngaahi vahefonua ʻo e Potungāue. Tapu atu ki he toʻutupu, ko ia hotau ʻuhinga mo hotau fakamatala he ʻaho ko eni. Tau talitali lelei ʻa e Sea ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni, tuku pē ke ne toki meʻa mai ʻe ia ʻo talitali e ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, kuo ne meʻa ʻe ia ki hono meʻaʻanga. Kole atu pē muʻa ke tau kamata, ka ʻoku ou kole ki he himi ʻuluaki, ko ʻEtivise Mafileʻo, pea mei he toʻutupu Haʻapai, ʻe meʻa mai ʻo lau ʻetau himi, pea ko ʻetau hokohoko atu ia ʻe tataki kitautolu he Sea. Mālō. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e konga hono ua ʻetau polokalama he efiafi ko eni. Ko hono 365 e folofola himi, 365, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Veesi fakaʻosi. Toʻo, ʻEiki, hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa, ke u lava hono hākeakiʻi ʻo siʻo fuʻu huafa. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ke fai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e taha ʻi ʻOtua, ʻoku ke fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau tūʻuta he houa pea mo e konga hono ua ʻo e polokalama ʻa e toʻutupu, kae fakafetaʻi homau laumālie. Fakatahataha ʻo e ʻaho, ko e fakatahataha pē ke fakafetaʻi. Kei tuʻu holo ʻaki ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ʻi he fonua mo e lotu. Koloa pea mo e tāpuaki ia kei ʻafifio ai e Tama Tuʻi kae ʻumaʻā hona fale, Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā Palēmia ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻoku kei hao mo malu ai Sina Mafuaʻo, Talēkita, Vaʻa Ngāue ki he toʻutupu mo e Potungāue Meʻa. Fakafetaʻi ʻoku kei fongofonga ola ai ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Mālō ʻoku kei hao mo malu ai ʻa e ʻapitanga mamalu ni he ʻofa aʻu mai ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e houa fakakoloa hono ua. Ke hifo pē ho Laumālie ʻi he ngāue siʻi mo vaivai ʻoku mau fai, ka ko hono taau ke ke ʻImanuela ʻi homau lotolotonga. Mau hūfia atu e toenga ʻo e polokalama. Fai homau tataki mo homau fakaaʻu. Foaki atu ʻa kimautolu, Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he Tama Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā hona fale. Tapu ki he Tuʻi Fakaleo, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palēmia, tomuʻa ke u ʻoatu ʻa e fakatapu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā Sekelitali Lahi, pea mo e kau taki lotu fakakalisitiane kotoa pē. Tapu atu talēkita, kae ʻumaʻā e kei pukepuke ʻa e fatongia ʻi he mahuʻinga ʻo e koloa. Ka ko e koloa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua ko hono tangata mo hono fefine. Pea fakatapu ki he ongo pēnolo ʻo e ʻaho. Pea aʻu atu foki e fakatapu ki he toenga ʻo e kau faifekau, kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua, fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Toʻu tupu, kei fiemaʻu kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻIkai ha toe meʻa ia. ʻOku ʻikai ko e paʻanga, ʻoku ʻikai ko e koloa, ko koe ʻa e koloa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē ʻa e mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Kae ʻamoʻamo atu ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ki he ʻOtua Māfimafi hono fakamāfanaʻi kitautolu. Leveleva fakahoha kae tatau atu. Ko e tau tala fakatapu ē kuo aofaki he sea ʻa e kātoanga ni. Taimi ʻe fakalāngilangi, ne ʻai pē ke fai ha kiʻi laulau siva pea hangē ko e meʻa ʻoku faʻa meʻa ʻaki ʻe Toketā Mohenoa Puloka. Heʻikai kakato haʻaku ngāue kae ʻai hano foʻi sōnata. Ka ko e meʻa he kuo kapakapatā mai e ʻīkale ia pea kuo tulolo e meʻa kotoa pē ki ai, ko e kuo nau kamata mai. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he mātanga, tau kamata e tuku ki he vahefonua ʻAmelika ke nau tafi malaʻe mai. ʻAmelika, ʻoku mau talitali kimoutolu. ʻAtā e malaʻe ka tau kātoanga. Vahefonua ʻAmelika eni taki mai he kau tangata ʻoku nau taki muʻa he toʻu tupu. Pea kuo kamata ke nau folahaka mai, kapau ʻoku fiefiemaʻu e maika ke fakaofiofi atu, ko e ngaahi pē ko e ngaahi faʻu. ʻI ai pē e kiʻi fakatokanga atu ko e faʻu ʻa hai, ko hai naʻa ne fakahaka, ko hai naʻa ne fakafasi. Mou ʻoange ha pasipasi maʻa ʻAmelika. Tau talitali ʻaki ʻenau meʻa mai, mālō ʻAmelika. Ngali kātoanga he ko e kakala ʻeiki, ʻoku lalo ni ʻaki pē kakala ʻeiki, kuo tui mai he ʻaho ni. Fakafetaʻi e tui. Mālō ʻAmelika, mālō e teu. Mālō e malimali. Nau maau lelei mai nautolu. Mou kātaki, ʻoua ʻe fuʻu sio, mou sio ʻa pehē. Mou toe kiʻi pasipasiʻi atu. Fakaʻofoʻofa e kau tangata, kae ʻumaʻā e kau fefine, siʻetau fānau. Mālō ʻAmelika. Fakatulou atu pea mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki faifekau, talēkita. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa kuo ʻosi aofaki atu pea mei he feituʻu ni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke u fakafeʻiloaki atu ʻa e tuʻunga kau talavou pea mo e kau kaunanga ʻoku nau ʻi loto malaʻe ʻi he efiafi ko eni. Pea mo kiʻi fakahā atu pē ʻa e fasi tauʻolunga pea mo e faʻu ʻo e ʻaho ko eni. Teʻeki ai ke fai ha lave ki ai, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻene fakahoko ʻa e ʻamanaki ʻa e kau talavou pea mo e kau finemui ko eni, nau lava mai ai ʻi he konifelenisi ʻa e toʻutupu ʻi he senituli ua ʻo e lotu. Pea ko ʻemau kau ai, mau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Ka tuku muʻa ke u fakafeʻiloaki atu ʻa e fānau ko eni, pea mei he ngaahi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga kotoa pē, pea mei ʻAmelika, pea mo Hauaiʻi. Mau ʻi heni he efiafi ko eni, fai pē ha kiʻi fakameʻite maʻa e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Ko e fasi tauʻolunga, ʻoku ui pē ia ko e Laione ʻo Siuta. Pea ko e Potungāue Ako Fakakalisitiane ʻi he ʻuluʻi ʻōfisi ʻo e Siasi ʻi ʻAmelika, ʻoku ui pē ia ko e Laione ʻo Siuta. Pea ko e faʻu ko eni, ko e faʻu ia ʻa e kau talavou, pea mo e kau finemui ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo ʻAlasikā. Pea nau tufitufi mai pē ʻa e faʻu ko eni ke fai ʻaki ʻa e fakameʻite ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakahaka, fānau tangata, fakahaka ia ʻe he taha pē ʻo e kau talavou ʻoku ʻi loto malaʻe ʻi he ʻaho ni, ko James Tautuaʻa, kātaki ʻo. Pea ko e fakahaka ʻo e tauʻolunga ʻa e fānau fefine, ko e tufitufi pē ia ʻa e palesiteni ʻo e toʻutupu ʻo e Vahefonua ʻAmelika Nūnia ʻIkavuka, kae ʻumaʻā ʻa e fānau fefine, ʻoku nau tufitufi mai pē ʻa e fakahaka ke fai ʻaki ʻa e fakameʻite ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tuku atu ʻa e faingamālie ko eni ki he fānau, pea mo e fasi tauʻolunga ko ia, Laione ʻo Siuta, naʻe faʻu ia koeʻuhi ko e sio pea mei he kuohili ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ka ʻi ai pē ha meʻa ke tau fakalaulauloto ki ai, pea tau ako mei ai ʻi he kiʻi fasi tauʻolunga ko eni, pea moʻoni pē ʻa e malanga fakaʻeiki ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻi he 63 taʻu ʻo e Tupou Hai, ʻikai toe kehe ha taha. Pea tau ʻinasi kotoa pē he ʻofa ʻa e taʻehāmai, ko ia pē ʻoku kei tuʻu ki muʻa. Ko ia pē ʻa e Laione ʻo Siuta. Pea ʻoku ʻikai melie ai ʻa kitautolu kotoa pē, ʻikai toe kehe ha taha ʻi he fāngota ʻa e Lulutai, ko ia ʻa e Laione ʻo Siuta. Tuku muʻa ke u tuku atu ki he fānau toʻutupu mei ʻAmelika, pea mo Hauaiʻi, ke nau fai ʻa e fakafiefia ʻo e efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ou kole, tau pasipasi muʻa e fānau pea mei ʻAmelika, pea mo Hauaiʻi. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa ʻeiki ʻaupito. Mālō, mālō ʻAmelika. Mālō ki he kau tupu, kau tangata ʻAmelika. Mālō ki he faifekau, ʻe Pata Junior. Mālō e fakakai mai e kātoanga ʻAmelika. Mālō. Fanongonongo, ʻoku fanongonongo atu. Ko e fanongonongo ko ia, ko e anga ko ē ʻetau fakahokohoko, ʻoku ʻi ai e kiʻi fetongi ai. Kātaki muʻa ʻa e Fale Misa Kolosi, Folaha ʻuluaki, Folaha ua, Nukuhetulu, kae ʻumaʻā Longoteme, ke mou ʻunu mai kimoutolu fika tolu. Kole mai pea mei he vahefonua ʻAositelēlia, ʻoku kiʻi tōʻohi mai ʻenau kiʻi fatongia, pea tuku pē muʻa ke nau ʻalu fika fā, ka mou fika tolu. Kole ʻoku ou fakamālō atu ke mou tali loto fēfua muʻa ʻa e fakahā ko ia. Tau fiefia pē ʻetau fola haka, kae ʻumaʻā e fakateki mo e mata malimali e kāinga. Kae holo pē hoʻomou meʻa ʻEiki Fakalāngilangi, kae ʻumaʻā e mātanga. ʻOku ʻikai ke tapu e fakapale. Ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa hena pea mou fakapale ʻetau fānau ke ngali kātoanga pea nau fiefia. Kole atu Mele kae ʻumaʻā e kau fefine pea mei he ʻōfisi, ʻEiki, ʻo fakaofiofi mai ke tātānaki pē haʻatau kiʻi koini. ʻOua ʻe fuʻu mamata ʻataʻatā pē, ʻai pē mo kiʻi fakapale. Mālō ʻaupito. Tofa e laione ʻo Malaʻekula, kei taumaʻa e fonua ʻo Kavakoula, kei ala muʻuloa e ʻOtu Kau-ʻAtoa. Tala e fononga loa, maluʻanga ʻo Tonga. Pale tuʻa e fonua, ne tuku ki ʻolunga. ʻIsa ʻe te lau, funga vaka lau, taumuʻa. Tofa e laione ʻo Malaʻekula, kei taumaʻa e fonua ʻo Kavakoula, kei ala muʻuloa e ʻOtu Kau-ʻAtoa. Tala e fononga loa, maluʻanga ʻo Tonga. Pale tuʻa e fonua, ne tuku ki ʻolunga. ʻIsa ʻe te lau, ke ʻUluni ʻi he pupunga fetuʻu ni. Ui Sahe, Laione ʻo Siuta, ʻa e makatuʻuloa ʻi he ʻOtu Tonga. Fakaʻilonga ʻi he fuka kei vilinia. Ungaʻanga ia ʻo e ʻOtu Motu Akaʻofa. Ua ʻi Senituli, tapu ʻe Takatoanga. Tokelau ʻe matangi feangi ʻaki leva, muʻa ki Tonga ʻEiki ko e liu vaka. Langa mai ko e ua ki Hahake na, tolu ai ki Vavaʻu ko Tasiumafua. Fanga ʻo Tukuʻaho, ʻo Aleamotuʻa. Tau leva ki he ikuʻanga. Tokelau ʻe matangi feangi ʻaki leva, muʻa ki Tonga ʻEiki ko e liu vaka. Langa mai ko e ua ki Hahake na, tolu ai ki Vavaʻu ko Tasiumafua. Fanga ʻo Tukuʻaho, ʻo Aleamotuʻa. Tau leva ki he ikuʻanga. Ui Sahe, Laione ʻo Siuta, ʻa e makatuʻuloa ʻi he ʻOtu Tonga. Fakaʻilonga ʻi he fuka kei vilinia. Ungaʻanga ia ʻo e ʻOtu Motu Akaʻofa. Ua ʻi Senituli, tapu ʻe Takatoanga. Ui Sahe, Laione ʻo Siuta, ʻa e makatuʻuloa ʻi he ʻOtu Tonga. Fakaʻilonga ʻi he fuka kei vilinia. Ungaʻanga ia ʻo e ʻOtu Motu Akaʻofa. Ua ʻi Senituli, tapu ʻe Takatoanga. Mālō, mālō ʻAmelika. Mālō, mou ʻai ha pasipasi leʻo lahi atu maʻa ʻAmelika ʻi he faʻu mālie kae ʻumaʻā e fakafasi, kae ʻumaʻā hono fakahaka mālie ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. Fakalangilangi. Ke meaʻi pē ko e toʻutupu eni ia pea mei muli. Ko e talanoa ko ē kinautolu, nau toe fehuʻi nautolu ko e hā ʻoku tau haka pehē ai. Ko e hā e hiva ʻoku ʻai, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻai ai. Ka ko koe tonu eni he fatongia. Naʻa ʻi ai haʻanautolu ke fakamatala mo ʻai ha toe fatongia, telia naʻa mole mei hotau kāinga ʻi muli ʻa e māfana pea mo e ʻuhinga e kātoanga ko eni. Ko ia ko e kātoanga fiefia ia ʻoku tau fai, fakamālō atu ki he Faifekau Pule Vahefonua, kae ʻumaʻā e Faifekau ʻo e ongo Potungāue ʻi Vahefonua ʻAmelika, toʻutupu, kae ʻumaʻā e Faifekau Hepatoʻa, ʻi he fakakakato mai pea mo e uki fatongia ʻoku fai. Tau fiefia kotoa pē ai. Ko e ʻEiki Fakalangilangi, ko ʻetau hoko, ko e ʻaitemi ʻoku hoko, ko e Vahefonua Haʻapai, Vahefonua Vavaʻu. Vahefonua Vavaʻu, teʻeki ke ʻi ai ha maʻu ia pe kuo nau kakato mai pe ʻikai. ʻIo. Kātaki kau ngāue ʻōfisi, ʻoku fakaofoofo mai ke tufi ʻetau sēniti, naʻa tau taʻevahe ʻi he kahaʻu. ʻO meʻa mai ʻo tānaki ʻetau sēniti. Vahefonua Haʻapai, Vavaʻu eni kuo nau meʻa mai ki loto, tau talitali ʻaki kinautolu ʻa ha pasipasi, loto fiefia. ʻAi ke moʻui ʻetau pasipasi. Lolotonga ʻoku fakanofonofo mai ʻa Vavaʻu, ʻoku taki mai ʻenau faʻu ko Moetaʻanga, ko fakakakato ʻaki e fatongia ni. Fakahingoa pē ia e senituli ua e lotu ʻi Tonga. Kaveinga ia, senituli ua e lotu ʻi Tonga. Tokotaha naʻa ne faʻu e taʻanga ko eni ko ʻElamani Lolohea, hoa pē faifekau pule e vahefonua ʻi Vavaʻu, ka ko hono fakahaka naʻe fakahaka ia ʻe Keleni Falemahafu. Fakahaka ia ʻe Keleni Falemahafu. Mālie Vavaʻu. Fakamālō atu ki he kau langituʻa. Tangata ko Hala Motuʻahala, ʻe taki mai kau tāmea. Kau mai faifekau pule e vahefonua. Mālō e faʻu, mālō e hiva, mālō e haka. Tau toe ʻoatu pē ha pasipasi maʻa Vavaʻu. Mālō. Kole atu pē tau kau fakapale, tau fakamāfanaʻi e kau tauʻolunga ʻa honau kiʻi tekiteki. Mālō ʻaupito. Ko e kau ngāue mei ʻōfisi, ʻo fakaʻofa maʻu tānaki ange ʻa e ʻofa kuo nau foaki. Vavaʻu, mālō e faʻu, mālō e fakahaka, mālō e tāmālie, mālō Faifekau Pule, taki mai e kātoanga ni. Mālō foki e fakapale. ʻOku hā eni Faifekau? Fakamālō atu ki he Faifekau Pule ʻa e Vahefonua Vavaʻu, Tuʻalongo Lolohea, naʻe taki mai e faiva ʻa e Vahefonua Vavaʻu he efiafi ko eni. Fakamālō atu e faʻu, e lamani, Kae ʻumaʻā e fasi mālie, kae ʻumaʻā e ngaahi folofola haka mālie kuo tau mātā he efiafi ni. ʻOfa atu kia Motuhala, kae ʻumaʻā e kau tokoni meʻalea, kau langituʻa, kae ʻumaʻā e kau faingamālie he efiafi ni. ʻI ha loto atu pē kiʻi faingamālie ko eni, lave ʻi he mātanga kau kiʻi fanongonongo atu pē ki hotau faʻē fakalaumālie kuo ne meʻa mai ki hotau kātoanga he efiafi ni. Kole atu mou fai mai ha pasipasi. Mele Havea, ʻoku mau fakafofonga atu e talēkita, kae ʻumaʻā e Palesiteni Toʻutupu, talitali loto fiefia mai hoʻo loto tō, ʻa ke meʻa mai ki hotau kātoanga pea mo hoʻo fānau he efiafi ni. Ko ia ʻoku mau talitali loto hangamālie koe, kae tauange ke tau maʻu ha fiefia ʻi he kelesi ʻa e kātoanga ʻoku ke meʻa mai ki ai. Ka hoko atu ʻetau kātoanga, ko e ngaahi fakafale ko eni ʻa Tongatapu, ko e fale ni ko Misa Kolosi. ʻA ia ʻoku fakafofongaʻi mai ia ʻe Folaha ʻUluaki, Folaha Ua, Nukuhetulu, kae ʻumaʻā Longoteme. Ko kinautolu ia kuo nau fakafofongaʻi ʻa e fale ʻo Misa Kolosi. Kole atu pē muʻa ki he Vahefonua ʻAositelēlia, manatuʻi ko moutolu hoko mai he tuʻa ko eni. Lolotonga ʻenau meʻa mai ki loto, ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e kiʻi fakataukei ko eni. Ko e toʻutupu pē eni ʻa Folaha ʻUluaki, Folaha Ua, Nukuhetulu, kae ʻumaʻā Longoteme. Fakamālō atu ki he kau faifekau. Ko e kaveinga ʻo e taʻanga ko eni ʻoku pehē mai, ʻomi lotu he kau Lāmāsā ki Tonga mo e tukufakaholo. ʻOmi lotu he kau Lāmāsā ki Tonga mo e tukufakaholo. Ko e faʻu, faʻu pē ia ʻe Faifekau Folaha ʻUluaki, Tēvita Lākulu. Ko e fakahaka, ko e fakahaka ia ʻe he hoa pē ʻo e Faifekau Folaha. Toe fakamanatu atu pē ʻa e kaveinga ʻo e taʻanga kuo faʻu, ʻomi lotu he kau Lāmāsā ki Tonga mo e tukufakaholo. Faʻu ia ʻe he faifekau, kae ʻumaʻā e fakahaka naʻe fakahaka pē ʻi hono hoa. Ko e foomu ʻo e faiva. Hū ki loto e vaka Kosipeli Lāmāsā. Ko e Toʻofuka. Ko e Toʻofuka, ko e tokotaha ia ko Tēvita Mone. Ko e mokopuna tolu eni ʻo e faifekau misinale ko Tēvita Mone. Pea ko Tēvita Mone Junior pē eni, hono tolu. Ko ia eni ʻoku ne hanga ʻo toʻo mai ʻenau fuka. Mou fai atu ʻa e pasipasi. Pasipasi atu maʻa kinautolu, fakamanatu atu e kau tau kātoanga. Tau fanongo ki he ngaahi faʻu, kae ʻumaʻā sio hono ngaahi folahaka. Mālie ʻoku teu ki ai e vāhenga Folaha. Kae ʻumaʻā e fale ko Misa Kolosi. ʻI fakamanatu atu pē, ngofua pē ʻetau fakapale. Mālō. Holo pē muʻa hoʻo meʻa kae fakalau ʻa e fuifuilupe ʻo Haʻa Maʻafu. Ko e fakahōifua ē ʻaho mo hono taʻau, ko e tauʻolunga kei fakatalutalu. Molemole atu pē, holo pē meʻa ʻa e ongo fakalāngilangi ʻo e mātanga. Pea kiʻi ʻunuakiʻi holo pē ʻetau fatongia ni, ʻuhinga pē ko ʻetau teuteu tuai mai. Kole mai ʻAositelēlia, fakamolemole muʻa e WCC pea mo e Mia, WCCC. ʻOsi pē eni ʻoku hoko atu ʻetau pēnolo. Teʻeki ke maau mai ʻAositelēlia, kae ʻosi pē muʻa ʻa e tauʻolunga ko eni pea mou hoko mai ʻa e pēnolo ia. Kātaki pē ka mou fakaʻofoʻofa mai pē ʻetau fakakata pē mai ka ko eni. Mālie, mālie hiva, mālō e folofola, mālō e meʻa ʻa e ongo fakalāngilangi, kae ʻumaʻā e mātanga. ʻUtu he vai moloki ʻo fakatau manava he ʻaho fakasiu ka tau laka. Lolotonga pē teuteu ko eni pea mo e faiva. Kole atu muʻa ke hili pē eni pea tau hoko atu ki heʻetau pēnolo. Kole atu ki he Mia ke mou kātaki ʻo kamata mai, ʻo ka fakaʻosi e WCCC. Ko e kiʻi liliu ia. Mālō, mālō e hiva, mālō e haka. Tau fakatalu fakatoko, kei fakatalutalu. Kei tuʻu e ngaahi tuʻunga malumalu, ka ʻomi fonua ʻo Siumafua ʻuta kei aʻuaʻu. Hūfanga he tuku ki ʻolunga. Tapu mo e kalafu mo e kafa ʻo e Tumatupuʻa. Tupu Lefanua ko hono lalanga, ko e kau fatungamotuʻa. ʻAho Niuai ʻa lalo mo ʻuta ʻa fonua motu mo e hifo fu, e kano kupolu ʻi Malaʻekula. He tuketukeʻanga ia ʻo e motu, ʻo e motu ka ko ʻene fuka. Siʻene taʻalo ko e fanoponopo. Tatalo ni tali kala ia moto, ʻOtua mo tama tofiʻa e nofo. Kei ʻilo lalo ʻa ʻilo ʻe he poto. Moʻunga ʻo Tonga ka ko hono loto, he, ka ko hono loto ke puna pē hopo, ke puna pē hopo, he ko hono loto. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻio, ʻio, ʻio. Naʻe fakakupe ʻanefē. Ke fakatapui pē toe vete. Tuku pē muʻa hotau efe ke tau toki tuki ha ʻaho kehe. Toe foki pē ki hotau tapu. Ki hala kakala mo Loʻamanu. He ko e tatuʻa mo e vālau, haka he taloni tala ʻe Loʻau. He taloni kali tala ia moto. ʻOtua mo tama tofiʻa e nofo. He ʻilo lalo ʻa ʻilo ʻe he poto. Moʻunga ʻo Tonga ka ko hono loto, he, ka ko hono loto ke puna pē hopo, ke puna pē hopo, he ko hono loto. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻio, ʻio, ʻio. Naʻe fakakupe ʻanefē. Ke fakatapui pē toe vete. Tuku pē muʻa hotau efe ke tau toki tuki ha ʻaho kehe. Toe foki pē ki hotau tapu. Ki hala kakala mo Loʻamanu. He ko e tatuʻa mo e vālau, haka he taloni tala ʻe Loʻau. Oi. Fakamālō atu ki he fale Misa Kolosi, Folaha ʻUluaki, kae ʻumaʻā Folaha Ua, Nukuhetulu kae ʻumaʻā Longoteme, ʻi he faʻu mālie ko Faifekau kae ʻumaʻā Fakahaka. Kae ʻumaʻā hono fakahaka mo hono faivaʻi he vāhenga ngāue ni, ʻi he fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamolemole pē ʻa e mātanga, tuku pē mo e ngaahi feʻunuʻaki holo pē ko eni, ko e ʻuhinga ko e ngaahi teuteu ʻa e kau faiva. Fakamolemole atu pē ki he talēkita, kae ʻumaʻā Mele Havea, mo fakalāngilangi e efiafi ni. Kiʻi fā taimi ko eni ke tau hoko ai ki heʻetau pēnolo. Ko e faingamālie ko eni maʻa e Mia, ʻuluaki ia, pea ka hili ia, te tau hoko leva ki he WCCC. Ko ia ʻoku ou talitali loto fiefia koe talēkita, ko e ʻuhinga ko e meʻa mai ʻo fakalāngilangi he kātoanga ni, kae ʻumaʻā e faingamālie ke ke tō ai ha koloa, kae ʻumaʻā e kātoanga ni. Mālō ʻaupito. ʻO pasipasi mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia. Ko ʻetau ʻiloʻi ʻoku moʻui ʻa hotau ʻOtua. Kole ke u hūfanga atu pē ʻi he tala fakatapu kakato naʻe ʻosi fakahoko atu pea mei muʻa ni. Kau hoko atu ai pē ʻi he māfana ko ia ke fai ha kiʻi talanoa mo ha vahevahe nounou pea mei he Potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, ʻoku malumalu ai ʻa e vaʻa ki hono fakalakalakaʻi ʻa e toʻutupu, pe ko e Youth Development Division. Ko e hingoa e finemotuʻa ni ko Sina Mafuao, pea ʻoku ou fakakaungatāmaki ʻi he vaʻa ngāue ko eni, ko e ngāue ko e mahuʻinga ʻo ʻetau fānau toʻutupu. Kāinga, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi meaʻi pē ʻe kimoutolu, ko kinautolu e fānau toʻutupu ʻi Tonga ni, ʻoku mei he vahaʻa taʻu ia ʻo e taʻu 15 ki he taʻu 34. Ko e pēseti ia ʻe 31 kātoa ʻo e kakai ʻo e fonua ʻi he tohi kakai 2021. Pēseti ʻe 47 ai ko e fānau tangata, pea 53 ko e fānau fefine. Kimuʻa pea u toki talanoa ki he mahuʻinga ʻo e ngāue ki hono fakalakalakaʻi ʻa e toʻutupu, ʻoku ou fakaʻamu ke u huluʻi atu ʻa e ngaahi fika lalahi ʻi Tonga ni, felāveʻi mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau toʻutupu. Ko e pēseti ʻe 60 ʻo e kakai mei he taʻu 17 ki he pēpē valevale, ʻoku nofo fakataha pē pea mo ʻene tamai pea mo e faʻē. Pea ʻoku ne ʻomai ʻa e fifili mei he vaʻa ngāue ko eni, telia ʻa e ngaahi ongoongo ʻoku tau fanongo tonu ai, felāveʻi mo ʻetau fānau toʻutupu. Nofo fakataha pē mo e ongo mātuʻa, ka ʻi he taimi tatau ʻoku kei lahi pē ʻa e ngaahi faingataʻa mo e pole. Pēseti ʻe 42 ʻo e kakai kātoa ʻo Tonga ni, ʻoku mei he taʻu motuʻa ʻo e 17 ʻo aʻu ki he pēpē valevale. ʻOku ne fakahā mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau tokangaekina ʻetau fānau, he ko e fuʻu tokolahi eni. Lahi ʻaupito ʻa e ngaahi pole ʻoku tukuakiʻi pe ʻoku fepaki mo e moʻui ʻa e fānau toʻutupu ʻi Tonga ni. Pea ʻoku kau heni ʻa e maʻu fānau kei iiki, hūfanga he fakatapu. ʻOku kau heni ʻa e maʻu fāmili kei iiki, pea ʻoku tokolahilahi ia ki he fānau fefine. ʻOku hā mahino mai ʻi he ngāue, ʻi he vaʻa ngāue ko eni, ʻa e fakautuutu pea mo e nunuʻa ʻo hono ngāueʻaki ʻo e faitoʻo konatapu, pea mo e kava mālohi ʻi he moʻui ʻa e toʻutupu. Pēseti ʻe 80 tupu ʻo kinautolu naʻe lēsisita ke kau ʻi he fili fakafonua, ʻa eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau kau fakafofonga ʻi Fale Alea. Pēseti ʻe 30 pē ai ko e toʻutupu. Pea mei he pēseti ʻe 30 ko eni naʻe lēsisita, pēseti pē 29 naʻe vouti. Ko e hā ʻene meʻa ʻoku tala mai fekauʻaki mo kitaua fānau, pehē ki he ngaahi mātuʻa mo e kau taki ʻo e fonua, naʻa ʻoku fiemaʻu ke toe fakaivia, toe fakalahilahi pea toe fakamanatu mai kiate kitaua hota fatongia, ke toe lahilahi ange hota taimi mo ʻeta fānau, ke nau ʻiloʻi honau mahuʻinga, pea mo e mahuʻinga ʻenau kau atu ki he fai tuʻutuʻuni ʻo e fonua. Telia ʻa e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika mo e sōsiale hotau puleʻanga ko Tonga ʻoku tau ʻofa ai. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ngāue ʻa e toʻutupu ki Tonga ni, mei he taʻu 2026 ki he 2030. Pea ʻoku ne huluʻi mai ʻa e vīsone ko eni, ko e fānau toʻutupu, ko e fānau ʻoku matuʻuaki pea moʻui fakapotopoto. Ko ʻetau fakaʻamu ia. Ko e fānau ʻoku ʻikai ke fāsiʻa, ʻoku ʻikai ke moʻui ʻafungi, ʻo moʻui fakafalala, ka ko e fānau ʻoku moʻui fakapotopoto. Ka ʻe anga fēfē eni? ʻOku ʻomai ʻi he tuʻutuʻuni ngāue ko eni ʻa e mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, ko e fānau toʻutupu ʻoku ʻikai ke tau toki ʻiloʻi pē kinautolu ʻi he palopalema. Ka ko e pēseti ʻe 31 ko eni, ko e fuʻu ivi lahi, pea ʻoku fiemaʻu ke tau fakaivia. ʻE anga fēfē? ʻOku ʻi ai e ngaahi tōʻonga pe ngaahi ngāue ʻoku ʻikai fiemaʻu ha silini ia ki ai. Ko hota taimi pē. Talavou mo e finemui, mātuʻa tauhi fānau, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha silini ia ki ho taimi mo hoʻo fānau. Ke ke ʻiloʻi hoʻo fānau, fānau, ʻoku ke ʻiloʻi hoʻo mātuʻa? Ko e ngāue tuʻutuʻuni ngāue ko eni ʻoku tokanga ia ki he root causes, pe ko e ngaahi tefito. ʻE lahi ʻa e ngaahi palopalema ʻo e toʻutupu, ka ko e hā hono ʻuhinga ʻoku pehē ai? Kamata pē ʻi ʻapi. ʻE feinga ʻa e puleʻanga, pea mo e siasi, mo e ngaahi kupu felāveʻi ke fai tokonia kitautolu fānau. Kae manatu, ko ʻapi pē tau potu taha. Ko e ngāue ki he vaʻa ngāue ko eni ʻa e toʻutupu, ko e taha ia e pole ʻoku mau fetaulaki mo ia, ko e siʻisiʻi ʻa e ngaahi fakamatala fakafika felāveʻi pea mo e toʻutupu. Ko e fakaʻamu ia ʻa e vaʻa ngāue ko eni, pea mo e Potungāue, ke fai ʻa e fengāueʻaki vāofi, pea mo e ngaahi kupu felāveʻi tautautefito pē ke kau mai ʻa e toʻutupu ki hono aleaʻi, ngāueʻi, pea mo tokangaekina ʻa e tuʻutuʻuni ngāue ko eni ke fakaola, ke ola. ʻOku ou fakamālō atu he maʻu faingamālie ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe ʻi ai ha toe kiʻi faingamālie ʻamui te u lava ke u lele mai ʻo fakaikiiki ʻa e ngāue mahuʻinga ʻoku mau fai ke tokonia ʻa e toʻutupu hotau fonua. Fakamālō atu ki he siasi. Ko e ngāue mahuʻinga faufaua ʻoku mou fakahoko ki heʻetau fānau. Ki hono tokangaekina honau ngaahi laumālie. He ka moʻui lelei ʻa e laumālie, ʻe mahuʻingaʻia e fānau ʻi honau sino, ko e temipale ia ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. He ka ʻikai, ʻe afengofua e toʻutupu ʻi he ngaahi tōʻonga moʻui ʻo e kuonga. Pea te nau kui, pea te nau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai taau mo kinautolu, pea mo e fonua fakalūkufua. ʻOku ou ʻofa atu, pea u talamonū atu, pea fakafiefia e sio ki he fiefia e ngaahi fofonga. He ko e kī ia ki he fai ʻe he toʻutupu ha ngaahi ngāue lelei, ko hono fakatokangaʻi ʻenau lavameʻa. Pea ʻoange ha ngaahi faingamālie ke nau femoʻuekina maʻu pē ki ai, pea fai ʻa e ngāue ʻoku nau fiefia ai, ka ko e ngāue ʻaonga. Mālō ʻaupito. Holo pē ʻo meʻa Mele Havea. Fakamālō eni ki he talēkita ʻi he ngaahi akonaki lelei, ʻo maʻa e ngaahi tōkaki. Ko e ngāue eni ʻoku nau fai toʻutupu. Pau naʻa mou fanongo lelei ki heʻene meʻa, ki he ngaahi palopalema pea mo hono ngaahi solovaʻanga. Tautolu pē ʻoku pule. Hangē ko ʻene meʻa ʻoku ʻikai ha fakamole ki ai. Ko hotau taimi pē mo hotau ivi, kae ʻumaʻā e mafai ʻiate kitautolu. ʻOku ou pehē ʻe fakamālō atu talēkita, mālō e fakamatala lelei, pea mo e meʻa ʻoku ke meʻa ʻaki, tau kaungā fakamoʻoni kotoa pē kitautolu ki ai. Taʻahine Mele Havea, fakamolemole pē kae ʻumaʻā e talēkita. Kole pē ki he WCCC, ko ʻAositelēlia eni kuo nau meʻa kinautolu he loto malaʻe. Ko ia te tau hoko atu eni kitautolu ki ʻAositelēlia ʻi he houa ko eni, ka tau toki hoko atu ki he pēnolo hoko. Ko e faʻu kau mā e taʻanga kuo fotu mai ʻaki ʻe ʻAositelēlia, Vahefonua ʻAositelēlia Toʻutupu he houa ko eni. Ko e faʻu, ko e tukufakaholo ʻo e maama. Tukufakaholo ʻo e maama ko e kaveinga ia. Ko e punake naʻa ne faʻu ʻa e taʻanga ko eni, ko e faifekau pē ʻa e ongo Potungāue Folau Feimoefiafi. Mālō faifekau, mālō e faʻu. Ko e fakahaka pea mo e fakafasi, naʻe fai ia ʻe Sioeli Taufa. Fakamālō kia Sioeli, ʻi he fasi pea mo e fakahaka kuo fakakoloaʻaki. Fakamālō ki he faifekau, mālō e faʻu, ko e kaveinga, ko e tukufakaholo ʻo e maama. Mou pasipasi mai, pea mo ʻAositelēlia, ʻAositelēlia ʻoku mau talitali loto fiefia kimoutolu ki hotau kātoanga, ʻi he teu lahi kuo mou fakakakato mai. Mālō ʻAositelēlia. Mālie hiva, mālie faʻu, mālie folahaka. Holo pē mo meʻa ongo fakalāngilangi ʻo e efiafi ni. ʻE Talēkita kae ʻumaʻā Mele Havea. Vahefonua ʻAositelēlia eni. Faifekau kae ʻumaʻā e kau langituʻa. Kae ʻumaʻā e kau fefine mo e kau tangata ʻe folahaka mālie kuo nau feia. Mālō ʻAositelēlia. Ko ʻetau polokalama ʻoku tau hoko ki ai, kātaki ko ʻetau kiʻi pale pē ke kiʻi tānaki mai. Ko ʻetau polokalama ʻoku tau hoko ki ai, hoko atu ʻetau pēnolo, Fakaafeʻi ʻa e ongo fakafofonga ko eni pea mei he WCCC, ʻi heʻena fakakakato mai e fatongia ʻo e pēnolo ʻoku tau fakahoko. Ko ia ko e hoko ko ē ʻi he hili ʻa e pēnolo ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu muʻa ki he vahefonua Haʻapai. He faifekau Taufa, holo ka hili pē muʻa e pēnolo ko eni pea hoko mai Haʻapai. Ko e fale ko Misa Tana, Kolomotuʻa, Vaololoa, Tufuenga, kae ʻumaʻā Kapitā, tuku pē muʻa ke nau toki kumi mai ha taimi ke nau hoko mai ai. ʻE kole atu pē muʻa ki he vahefonua Haʻapai, mou hoko mai, kae teuteu mai pē pea mo e vahefonua Nuʻusila ke nau hoko mai he tuʻa Haʻapai. ʻE kole pē muʻa ki he vahefonua ʻEua, Niua, ke mou hoko mai ʻi he tuʻa ʻo Nuʻusila. ʻE pehē ki he vahefonua Tongatapu, ʻe tuku pē muʻa Kolomotuʻa ki he fakatamaki fakatekinikale ko eni ʻoku hoko, ke nau toki kumi pē ha taimi ke nau hoko mai ai. Ko ia ʻoku tau talitali loto fiefia ʻa e kau mēmipa ko eni pea mei he WCCC, ke nau fakakakato ʻetau pēnolo ʻo e efiafi ni. Mou fai mai ha pasipasi ki he ongo fakafofonga ko eni mei he WCCC. Ha taha ke fakamālōʻia, ka ko e ʻOtua, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ko e fakafetaʻi ia ʻoku toka ʻi hotau loto mo hotau laumālie, ʻa ʻetau aʻusia ʻa e konifelenisi ʻo e toʻutupu ʻo e senituli ua hono lotu, ʻa e lotu ʻi Tonga. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu kuo aofaki ʻi he haʻofanga ni, kae ʻatā ke fakamonū homa koloa kuo tō ʻi he efiafi ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi mei he kaveinga ko eni ʻo e pēnolo, ʻoku pehē mai, ko e ngeia ʻo e toʻutupu mo e ngaahi pole. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakafeʻiloaki atu kimaua, ko e finemotuʻa ni ko Lēsila Lokotui, pea ʻe hoko mai ʻi hoku tuʻa ʻa Mele Filiai Tōnata ke ne fakakakato atu ʻa ʻema vahevahe ʻo e efiafi ni. ʻOku mau fie talanoa ki he taha ʻo e ngaahi pole ʻoku fehangahangai mo e toʻutupu ʻo e ngaahi ʻaho ni. Hangē ko ia kuo mou meaʻi, kuo tau ʻi he māmani ʻo e tekinolosia. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia, he ʻoku tau tui pē kitautolu naʻe fakataumuʻa lelei pē ʻa hono fokotuʻu e ngaahi meʻangāue fakaʻilekitulōnika ko ia. Ka hangē ko ia kuo mou meaʻi, kuo vave ange ʻilo mo e taukei mo e aʻusia e fānau toʻutupu mo e tau longaʻi fānau ʻi hono ngāueʻaki ʻo e ngaahi meʻangāue ko eni, kau ai e telefoni, mo e ngaahi nāunau fakaʻilekitulōnika kotoa pē ʻi he ʻinitaneti. Ko ia te ma talanoa atu, ʻo vahevahe atu ʻa Mele Filiai Tōnata ki ha ngaahi founga ʻe ala tokoni ki hono taʻotaʻofi ʻo e ngaahi palopalema ko eni ʻoku fehangahangai mo e toʻutupu. ʻA ia ʻoku ʻiloa ʻema kaveinga ʻi he lea fakapilitānia, ko e Technology Facilitated Gender-Based Violence, pe ko e Technology Facilitated Violence Against Women. ʻOku ou tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamamahi lahi ʻoku feʻao mo e toʻutupu ʻi hono ngāueʻaki ʻo e meʻangāue ko eni, fakatekinolosia ko eni. Pea ko ia ai heʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku ange e faingamālie kia Mele Tōnata Filiai ke ne fakakakato atu. Pea kimuʻa ia, pea kimui ai, ʻoku ou fakamālō atu talēkita ako fakakalisitiane ʻi he mau lave ʻo e faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻa e senitā ni, Women and Children Crisis Centre. Leveleva. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu naʻe kamata ʻe hoku hoa ngāue ko eni. Kae ʻatā mo au ke u hoko atu ʻa ʻema kiʻi lea he ʻaho ni. Ko e moʻoni, moʻoni ʻa e ngaahi fakamamahi ko eni ʻi he ngāueʻaki ʻo e tekinolosia. Ka ʻoku ou fehuʻi atu pē ki he toʻutupu, ko hai ʻoku ne ngāueʻaki, ʻoku ʻi ai haʻane telefoni? ʻOku ou sio atu pē ʻoku tokolahi, ʻoku ʻikai ke hiki mai nima, ka ʻoku ou sio atu pē ko e telefoni ʻoku lomi pē he taimi ni. Ko e hangē ko e fakamatala ko ē ʻa Lesila, ʻoku moʻoni, moʻoni ko e pole lahi eni ki he toʻutupu, ʻa e ngāueʻaki ko ē tekinolosia. Pea ko e ngaahi founga ko eni, ko e mau fakatahatahaʻi mai pē mei he WCCC, makatuʻunga ʻi he mau ngaahi keisi pē ʻoku laungaʻi ange kiate kimautolu, pea mau fakatahatahaʻi mai ai e fanga kiʻi founga malu ko eni, naʻa tokoni atu pē kiate kimoutolu fānau mo fakamanatu atu ke malu hono ngāueʻaki homou telefoni, pehē ki hono ngāueʻaki ʻo e mītia fakasōsiale. Ko e founga ʻuluaki, ko e fiemaʻu ke fakaivia e malu ʻa ho telefoni. Ko e fakaʻamu, ko e PIN number ʻoku ke ngāueʻaki, pehē ki he ngaahi fika password ʻi ho ngaahi ʻakauni, hangē ko e Facebook, email, account pangikē, ko e fakaʻamu ke kehekehe kātoa e ʻū password. Ko ʻene toe lōloa ange ʻa e password, kau ki ai e mataʻitohi, mataʻifika, mo e simipolo, ko e toe faingataʻa ange ki ha taha ke ne hanga ʻo guess ho password, pe ko ʻene hanga hack ho password. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kiʻi founga ʻe taha, mahalo ko e tokolahi ʻiate kimoutolu mou ʻosi ʻilo pē, ke feinga ke ke log in atu ki ho peesi Facebook, ʻoku talamai ia fiemaʻu ke toe ʻoatu e kiʻi foʻi kouti ia ki ho email pe ko hoʻo telefoni, text atu ki ho telefoni. ʻOku, ʻi hono fakapilitānia ko e two-factor authentication. ʻOku mahuʻinga ke ke ngāueʻaki eni ʻi ho telefoni, pehē ki ho, tautautefito ki ho ngaahi ʻakauni ʻoku ke ngāueʻaki ai ho pangikē, ʻe lava ke tokoni eni kiate koe ke toe malu ai ʻa ho ʻakauni. Kapau ʻe ʻiloʻi ha taha ho password, ʻe feinga ke log in, kae send atu ia kia koe ʻo tala atu, ʻō, ko e tokotaha eni feinga ke log in ki ho peesi. Ko e hoko, fiemaʻu ke tau toe fakatokangaʻi ange ʻetau telefoni, ʻa e ngaahi app ʻoku tau download ki heʻetau telefoni. ʻI ai foki ʻa e taimi ʻe niʻihi tau save pē, ʻō, ko e foʻi keimi, download, download. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi, tautautefito eni ki ha ngaahi app ʻoku nau fakakounaʻi koe ke ke ʻoni ange ʻa e location ʻi ho telefoni, mo toe ʻave ange ha ngaahi information personal ai, ʻe malava eni ke hū mai ai ha kau hackers ʻo fakamamahiʻi koe ʻi he tekinolosia. Ko e hoko, ko hai heni ʻoku Facebook, TikTok, hangē ʻoku ou sio atu pē tokolahi heni faʻa ʻasi pē he TikTok. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e malu ho ʻakauni mītia fakasōsiale. Ko e mahuʻinga ke ke toe siofi ange ho kau followers, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi peesi ia ʻoku ngali kehe, mahuʻinga ke ke hanga ʻe koe ʻo remove ia mei ho friends list. Ko e hoko, hūfanga pē he fakatapu, ka te u talanoa mahino pē he ʻoku, ko e kaveinga ko eni ʻoku hoko pē, ka ʻoku sai pē ko e taumuʻa, ʻoku tau ʻi he feituʻu pē ʻoku tonu pē ke talanoaʻi. Ka ʻoku mahuʻinga ange ke toe tokanga ange ki ho ngaahi information fakaikita, mo e ngaahi information pelepelengesi, pe ko hai ʻoku te vahevahe mo ia. Ko e fakaʻamu ke te hanga ʻo ʻiloʻi, ko e once ʻoku te hanga ʻo send eni, ʻoku malava ke hanga ha taha ʻo ngāueʻaki ia ke fakamamahiʻi ʻa koe. Ko e hoko te u lau atu pē ʻa e fanga kiʻi red flags ko eni, ʻa ia ko e fakataumuʻa pē eni ki he, ko e fakatatau pē eni ki he maama ko ē ʻi he ʻi muli, ʻa ia ko e red ko e stop, ko e green ko e go. So, ko e te u lau atu pē ʻa e fanga kiʻi statement ko eni, pea kapau ke pehē ko e red flags eni ʻi he, ke ke hanga recognize ʻaki ʻa e fakamamahi ʻa e tekinolosia, pea ke kātaki ʻo hiki hake ho nima. Ko e fika ʻuluaki, ko e ʻi he fai kaumeʻa, ʻoku kouna koe ho kaumeʻa, ke ke toutou tali maʻu ange pē ʻa e tohi, ʻi he taimi hono kotoa pē. Hiki hake ho nima kapau ʻoku ke tui ko e red flags eni. ʻIo, mālō, mālō. Ko e ua, ko e kole atu ho kaungā fefine ʻa koe ke ʻave atu hoʻo password email, ʻoange hoʻo password email ke ne hanga ʻo ngāueʻaki. Ko e red flags eni pe ʻikai? ʻIo, ʻio, mālō. ʻA ia ko e fanga kiʻi founga eni ʻe niʻihi ʻoku hangē ʻoku tau hanga tautolu ʻo share ʻetau password, pea hoko ia toki ʻosi ha ngaahi taimi ia mei ai, lava leva ke fakahoko hano fakamamahi ia kia kita. Ko e founga ʻe taha ʻoku ou fie ʻomai pē ko e online scam. Lahi ʻo kitautolu ia ʻoku haʻu ʻa e ngaahi, mai ha ngaahi tuʻuaki ke tau kau atu ʻi ha ngaahi, ke uini ʻe koe paʻanga ʻe 1000, kapau te ke send mai koe pē ho kiʻi paʻanga ʻe 100, ʻe toe ʻoatu ho paʻanga ʻoku lahi ange. Ka ko e, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke te hanga ʻo ʻiloʻi, ko e ngāue kākā eni ʻa e kakai he ʻinitaneti, ʻe lava ai ke mole ho paʻanga. Te u ʻoatu pē ʻa e mau fika telefoni, ko e mau fika telefoni helpline, ko e 0800444, ko e fika ko eni ʻoku free pē ia ha faʻahinga taimi ʻoku ke fie tā ange ai kiate kimautolu. Kapau ʻoku hoko ha fakamamahi kiate koe, ko e fakaʻamu ke ʻoua naʻa ke mā, ke feinga ke fai ha tokoni kiate koe. Pea ko e mau fika eni te u toe fakamanatu atu pē ko e 08444, kiate kimoutolu pē toʻutupu kapau ʻe toe ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu heni ki he fakafofonga pea mei he WCCC, he Sila Lokotui, ko Māmele, fakamatala poupou, fakamatala lelei, ʻe akonaki ʻetau fānau ko e hunga ko e tūkunga ʻo e ngaahi ʻaho ni. ʻI ai pē kole atu pē Lesila pea mei he talēkita, ke ngaahi fakamatala pehē, ʻomai muʻa haʻamau tatau, ʻomai ha ngaahi meʻa pehē pē ke mau tokoni pē ki heʻetau ngāue ʻi he ʻōfisi ʻo e Potungāue Fakakalisitiane. ʻI he holomui ki mui ʻa e vāhenga ʻa e Fale Tana, Kolomotuʻa kae ʻumaʻā Vaololoa, Tufuenga kae ʻumaʻā Kapitā, ko ia ʻoku kole ai ki he vahefonua Haʻapai ko homou taimi eni ke mou hoko mai ai. ʻAtā e malaʻe, Faifekau Taufa. Ko ʻatā e malaʻe ke tau kamata ʻa e vahefonua Haʻapai. ʻOku aʻu mai e taʻanga pea mei he vahefonua Haʻapai. Kātaki ʻo fakaulu pē mo haʻu ki loto. Mou pasipasi atu Haʻapai, mālie Haʻapai, fakaʻofoʻofa teunga mo hono ngaahi lanu. Kau faivaine ʻa Haʻapai, ʻoku nau lava mai ki loto ki he malaʻe. Fakahingoa pē taʻanga kuo faʻu mei he vahefonua Haʻapai, ko e fasi lakalaka toʻutupu senituli hono ua ʻo e lotu ʻi Tonga. Ko e faʻu pea mo e fakahaka pea mo e fakafasi, ne fakakātoa ia ʻe Halafatai Taufa. Ko ia mou pasipasi hake ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e fānau toʻutupu ʻa vahefonua Haʻapai, Siolaʻa kae ʻumaʻā e kau langituʻa. Mālie Haʻapai. Ko e toʻutupu eni, toʻutupu talavou mo finemui ʻa e Uēsiliana mei he ʻOtu Haʻapai. ʻIo, fakatauange ʻoku taki lelei atu e fakamafola ʻi heʻetau peesi Facebook. ʻOku ʻikai tapu ia ke ke share ʻetau laivi. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ke pehē ʻoku ne moʻungalo ia nautolu ke nau mamata mai ki he ngaahi faiva ʻetau fānau, action song, skit, talanoa fakatātā ʻi he ngāue fakamafola lotu mei he kuonga e kau misinale mo e LMS ʻo aʻu mai ki hotau ngaahi ʻaho ni. ʻOku kei fakahoko pē ngāue ko ia. Kātoa! Taha! Ko e taʻu ni ʻe 200 mālō. Tapu mo e huelo, tapu he tau. ʻOku ne huhulu he kilukilu. ʻE ʻofa kakai ʻi Pola Taʻane, lave ai e seʻe ʻo Tofelenete. He maama ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Tapu mo e si e monga, ono ʻi kuonga taloni tupu ʻa ʻIo Haʻa Moheofo mo Haʻa Maʻafu mo e ongo tekeli ʻo e fakamolu. He he ʻuta ʻe mo lalo ʻoku kei faka ʻIa ue ʻofa ki e tā lakau hūfanga atu. Kātoa, foʻi taha, ua, ʻe Tonga ē, heke mavava motu ē. ʻIo ki he toe kakala ʻa e tavake. ʻE kuo senituli ʻo e loto maʻalali ʻo e fakamanatu. ʻE hiki fonua ʻa e ʻaneafi tavai ʻa Vunga mo e ʻa e ia ue ta mo he ʻo ko mo e fakatapu ʻa e ʻuta pea kei maʻumaʻulu ka ʻoto mo Tofia tau leva tapu, tapu ke toe hui. ʻEia ue ʻo toa mo Tonga ʻa hoko tofia tau leva tapu, tapu ke toe hui. Foʻi ua. Taha, ua, ʻe Tonga ē, heke mavava motu ē. ʻIo ki he tui kakala ʻa e tavake. Tue. ʻEi, ʻa e loto maʻalali ʻo e fakamanatu. He hiki fonua ʻa e ʻaneafi tavai ʻa Vunga mo e ʻa e ia ue. Pea kei maʻumaʻulu ta. ʻO toa mo Tonga ʻoku tofia tau leva tapu. Tapu ke toe hui. ʻEia ue. Ko e ua, taha, ua, ʻio ʻe ngalo he hā, ʻe ngalo nai ʻafē. ʻE ʻai hala fononga ʻo e kau misinale. ʻE tala fatongia ʻa loto tatau taha hono ʻe ko e tali ko au. ʻAla Paionipe ʻi nofo ʻa kau mui he sikaina. ʻOiauē, ʻisa ʻoku ongo ʻa e tali mātuʻa, pea fakaholo pō. Haʻamohe ʻo fotala pea ngali moʻoni, lele auē Tupenina ʻe mātuʻa. Haʻamohe ʻo fotala pea ngali moʻoni, lele Tupenina ʻe mātuʻa ē. Feua, taha, ua, ke holo pē ʻa e tau mo ʻa kau fakahōifua. Ke langi ʻa pona ʻa e langi mamaʻo, fangu malingi ʻa mohe ofo. Tali ʻa e loto mo e Tohi Tapu, ʻe ta koloa fakatalutalu. He toʻo tau hoa ʻo vakau, lotu mo e ako ke ʻapasia ʻOtua. ʻAuē tau leva tuputupuʻa e fonua. ʻAu ʻisa ē ongo ʻoli veʻeua. Holomui. Feua, taha, tokanga taimi, ua, he ke holo pē ʻa e tau mo kau fakahōifua. Ke langi ʻa pona ʻa e langi mamaʻo, fangu malingi ʻa mohe ofo. He tali ʻa e lotu mo e Tohi Tapu, ʻe ta koloa fakatalutalu. He toʻo tau hoa ʻo vakau, lotu mo e ako ke ʻapasia ʻOtua. Ka tau leva tuputupuʻa e fonua. ʻE ʻisa ē ongo ʻoli veʻeua. Feua. Taha, ua, he ʻoku kei taʻalo ʻa e takui. ʻOtua mo Tonga hota tofiʻa. He ko koe mo au ua, he ʻoku kei taʻalo ʻa e takui lotu mo Tonga hotau tofiʻa. He ko koe mo au ʻa e ngoue tapioka ko Tonga ʻo e kahaʻu. Langi huafa ʻo ʻAtonai, ko ia pē ʻa e matavai. ʻO laka he maama ʻo e folofola, fakinanga ʻo hotau kuonga. He ko e lotu ē ʻa e hala moʻoni, mo e hala ki he moʻui. Foʻi ua, taha, ua, he toʻu tupu ʻo Tonga, ke mou fanongo ā, he ko e lotu ē kuo senituli ua ʻi hotau kuonga, tau laka fie, laka fie, laka he maama ko ʻaʻala. Folofola moʻui pē ʻa e hala ki hotau tolongaʻanga. Holomui, foʻi ua, taha, ua, he toʻu tupu ʻo Tonga, ke mou fanongo ā, he ko e lotu ē kuo senituli ua ʻi hotau kuonga, tau laka fie, laka fie, laka he maama ko ʻaʻala. Folofola moʻui pē ʻa e hala ki hotau tolongaʻanga. Holomui, foʻi ua, taha, ua, ko ena hoʻopito ʻi Ngalau, toʻu tupu ko e Kakala Tapu, ʻe mo e Lolopotea, ne lotea ki mei tapu ki tea, ʻa takai fakamani, fakamani mai, hola kia vave mo kau, mo kau tai. Seu ki he langi tafitonga, ka ko ha Tonga ʻe lauikuonga. Foʻi ua, taha, ua, ko ena hoʻopito ʻi Ngalau, toʻu tupu ko e Kakala, e Kakala Tapu, ʻe mo e Lolopotea, ne lotea ki mei tapu ki tea, ʻo takai fakamani, fakamani, mani hola kia vave mo kau, mo kau tai. Seu ki he langi tafitonga, ka ko ha Tonga ʻe lauikuonga. Foʻi ua, taha, ua, ʻe fanga tapu mo hanga ʻe tokela, ʻo vei ongo ʻe toa ko Maʻa, fuku lava siʻeku tali fekau, ʻo siʻi taimi leo ʻe folau ki Pulela, ʻa mo e kolosi fakalava, lea ʻa e Fue ua. Taha, ua. ʻE Fangatapu mo Hangai Tokelau, vei ko e toa ko Maʻa, Fokola Maseʻe ko Talipeka, ʻo Seʻetaʻe, leʻo e folau ke pule Laʻa mo e kolosi fakalava. ʻE fanga ʻele fokatau ʻaki pulu kei fakamaʻutoka ʻi Velata fakatalu, talu lotu ʻe tako loa ki he paʻanga ngalu. Kātoa, Tukolunga. Kātoa, Punou. Kātoa, tafoki. Fononga atu ki tuʻa. Fai eni pea mo e lakalaka ʻo e senituli. Fakamālō atu Halafatai Taufa, mālō e faʻu, mālō e fakahaka, mālō e fakafasi. Fakamālō ki he faifekau ongo Potungāue, pehē ki he Setuata Lahi Vahefonua, Siolaʻa Kaumaʻofa. Vahefonua Haʻapai. Ko ʻetau hoko atu eni ki he Vahefonua Nuʻusila. Vahefonua Nuʻusila pea mo e fuʻu fononga tokolahi ʻoku nau hā mai ʻaki he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e Vahefonua Sautātā, pea nau kau fakataha pē ai pea mei he toʻutupu ʻo e Siasi Metotisi Tanetini. Nau fio mai heni ki heʻenau ngaahi faiva, mo e teu lahi, mo e teu fakaʻofoʻofa ʻoku nau fotu mai ʻaki he efiafi ni. Kuo faingamālie e malaʻe ʻa Nuʻusila ke mou fakakai mai e malaʻe, mou pasipasi atu. Mālie Nuʻusila, fakaʻofoʻofa e teu, kau mai e tui. Fakaʻofoʻofa e kau taki, kau mai e kau fefine, kau mai e kau tangata. Toʻutupu ʻo e Vahefonua Nuʻusila. Fakamālō atu ki he ongo faifekau. Te fakamatala ko ē, Sautātā. ʻO tuku fakamatala ʻa Tanetini. ʻIo, sai pē, ʻai pē ke fakamatala mau fai. Ko e kau faiva eni ʻa Nuʻusila ʻi loto malaʻe. Malaʻe Maamaloa. Ko e maʻu e tala ko e toʻutupu fakakātoa eni Uēsiliana mei Nuʻusila pea kompaini ki ai pea mo e toʻutupu ʻa e Siasi Metotisi ʻo Tanetini. ʻA e matamatalelei e Tuʻifio honau teunga. Pea mo e faiva fakatahataha ko eni ʻoku nau lava mai mo ia ki heni ki he konifelenisi ʻa e toʻutupu. Kātoa ʻa e ngaahi faʻu, ʻa e ngaahi taʻanga, ʻa e ngaahi hiva, ngaahi skiti, action song, talanoa fakatātā, ʻoku ʻi loto pē ʻa hono talanoaʻi e hisitōlia e taʻu ʻe 200 ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Fakatulou atu tangataʻeiki talēkita kae ʻumaʻā e palesiteni ʻo e toʻutupu, pehē foki ki he hoa ʻeiki palesiteni. ʻE ʻatā pē muʻa ke fakahoko atu ʻa e ʻi fononga ko eni ʻa e Vahefonua Nuʻusila. Mau lele mai pea mo e kau fakafofonga toʻutupu, pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e Vahefonua, kae ʻumaʻā ʻa e vāhenga ʻAokalani. Pea pehē foki ki he Siasi Metotisi ʻo e Vahefonua Nuʻusila, pea mei he vāhenga Dunedin, mau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Ko e mau kiʻi ʻaitemi ko ia ʻo e ʻaho ni ʻoku konga ʻe ua, ʻe fakahoko ʻe he konga ʻuluaki ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa e toʻutupu ʻo e Vahefonua Nuʻusila Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko e tauʻolunga ko ia, ko e faʻu ia ki he taʻu 200 ʻo e lotu, faʻu pē ʻe taha e kau faifekau ʻo e vahefonua, ko e Faifekau Sione P.A. Pea ko e punake, ko Maʻata Tuli Heimatoto. Pea ka hili ʻa e tauʻolunga ko ia, ʻe hoko atu leva pea mo e Siasi Metotisi, Vahefonua Nuʻusila, pea mei he vāhenga Dunedin. Te nau hoko atu pea mo ʻenau faiva ʻo tātuku ʻaki hono fakafofongaʻi ʻa e Vahefonua Nuʻusila. Leveleva e fakahohaʻa, tau atu. Mālō. fefine, mālō e folohaka. ʻAlo Motuhala, pehē ki Liami, mālō atu kia Maʻata, ʻi Matoto, tokoni ki he ngāue ʻa e siasi. Vā ongo faifekau, kau langituʻa, fakaʻofoʻofa ʻetau fānau, he kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Fakamālō atu ki he vahefonua ʻAositelēlia, Sautātā. Tau hoko eni ki he Metotisi Taneitinī. ʻAta pasipasi mai kāinga Metotisi, nau fie kau mai heʻetau kātoanga. Fakamālō atu ki he taki e potungāue, ʻiloa he lotu Lihau. Ko e taʻanga ʻoku, kuo faʻu, ko e faʻu foʻou moʻoni eni. Ko e māʻulu ʻa e toʻutupu mei Taneitinī, ko e punake, ko e faʻu ʻa Palānite Taungapeau, ko e palesiteni e Community Tonga Taneitinī. Ko e punake fakahaka ko Toketā ʻEtimoni Fehoko, ko ia e tokotaha naʻa ne hanga ʻo fakahaka ʻa e taʻanga foʻou ko eni. Ka ko e taki e potungāue ko ʻiloa he lotu Lihau. Fakamālō atu, kuo nau ʻo fakalangilangi, kuo meʻite ʻa e Metotisi Taneitinī ʻi loto malaʻe. Ke fakahā e ngāue lahi kuo nau fai, ʻoku mau talitali loto fiefia kimoutolu, Taneitinī, he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Malimali. Mālie, mālie. Tapu ki he ʻOtua ʻi langi, ʻe ʻoua ʻe kātoanga ne hūfanga ʻi he fuka. siʻi kāinga kuo nau mate mai, ko e siʻi fānau eni, ko Sakeasi eni pea mo e kāinga pea mei Taneitinī. Fakamālō atu he fai lelei, fai lelei kae ʻumaʻā e faʻu lelei, haka lelei. Fakaʻofoʻofa ʻetau fānau ʻi tokotokolahi e kau hala foʻou kau he faiva ko eni. Fakamālō atu ki he Vahefonua Nuʻusila, ʻe lava ia e faiva, ongo faiva pea mei he Vahefonua Nuʻusila. ʻE fakamanatu atu pē ʻetau faʻu ke kātaki ʻo ʻomai muʻa ki he ʻōfisi ʻo e talēkita. Kae ʻikai ngata ai, kātaki ʻo tānaki mai ʻetau kiʻi sēniti ʻoua ʻe ō mo ia. ʻE fakaʻosi. Ko e Vahefonua ʻEua Niua ko eni kuo nau ʻi malaʻe he houa ko eni, pea mo honau teuteu fakaʻofoʻofa, fakafetaʻi e tui, fakafetaʻi e lalanga, fakaʻofoʻofa e fefine ʻo e hā mai e funga fonua. ʻAmu ha kiʻi pasipasi maʻa kinautolu mei he funga fonua. Fakamālō atu ki he faifekau, Sitaleki, ʻumaʻā e siʻi fānau pea mei he funga ʻEua, funga fonua kuo nau lava mai he fefine. Ko e ngaahi fatongia kotoa ki he faʻu, ko e taʻanga eni kuo ne aʻu mai ko e senituli ua ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Pea ko e taʻanga ko e fatu ia, ko e faʻu, fakahaka, mo e fakafasi, ʻa e faifekau pē ʻo e ongo potungāue, Faifekau Sitaleki Fīnau. Tau ʻange muʻa ha pasipasi talitali ʻo e Vahefonua ʻEua. Mālō e teu. Mālō e ngāue lahi. Mālō ʻEua. Ko e kāinga ʻEua Niua ʻi he loto malaʻe he taimi ni. Kau faiva tokolahi. Fakahoko atu pē ko e Vahefonua Tongatapu, ʻoku nau tolu ia ʻoku ʻamanaki ke hoko mai he tuʻa ʻo ʻEua. Ko Kolomotuʻa, ʻe Fale Misa Tana, Kolomotuʻa Vakaloloa Tufuenga, kae ʻumaʻā Kapita, te nau toki fakaʻosi ʻetau kātoanga he fefine. Tamai. Mālō, ka pasipasi atu ngaahi vahefonua ʻEua, toʻutupu ʻa e vahefonua ʻEua. Mālō e faʻu faifekau, mālō e fakahaka, mālō e haka mālie e fānau. Fakaʻofoʻofa ʻetau fānau e teuteu. Kole atu pē kau taki toʻutupu. Tau toki tuku fakataha pē pea mo e fakalāngilangi. Atu muʻa ki he kau taki, fakamāʻopoʻopo mai ʻetau fānau ki he tēniti, fakaʻosiʻosi mai eni ʻetau ngāue he efiafi ni. ʻOmai ke tau kei fakakai pē ʻetau kātoanga. Ko e vahefonua Tongatapu eni, ʻo nau teunga fakaʻofoʻofa, kae ʻumaʻā e lanu lelei pea mo e tui, fakaʻofoʻofa e ngaahi tekiteki. Vahefonua Tongatapu, ko eni kuo nau laka mai ki malaʻe ʻi he houa ko eni. Ko e fatongia ʻo e, kuo teuteu he fānau e vahefonua Tongatapu, taʻanga naʻe faʻu pē ia he talēkita e Potungāue Fakakalisitiane, Faifekau Simote Vea. Ko e fakafasi naʻe fakafasi ia ʻe ʻAisake Tupou. Kae ʻumaʻā hono fakahaka, naʻe fakahaka ia ʻe Pisila Tupou. Kinautolu ia naʻa nau fakamālō ki he talēkita, kae ʻumaʻā ʻAisake, pea pehē kia Pisila. Fakamālō atu vahefonua Tongatapu, teuteu fakaʻofoʻofa he efiafi ko eni, mau talitali loto lelei kimoutolu. Mālō vahefonua Tongatapu. Maumau e laʻā lelei. ʻAki kia ia ʻa Tupu Kolōlia, tulou mo e ngaahi kakala ʻiloa, kau tofi kulu ka fakamui fonua, he fakakoloa tō mei ʻolunga, tō mei ʻolunga. ʻIlisapesi ē mei he pei ʻo Malia Niuʻau, nofo ke talia hoʻo koloa, tūta misinale lotu Uēsiliana, senituli ua ke fakamanatua ʻaho e fakafetaʻi, ʻaho e fiefia. ʻAki kia ia ʻa Tupu Kolōlia, tulou mo e ngaahi kakala ʻiloa, kau tofi kulu ka fakamui fonua, he fakakoloa tō mei ʻolunga, tō mei ʻolunga. ʻIlisapesi ē mei he pei ʻo Malia Niuʻau, nofo ke talia hoʻo koloa, tūta misinale lotu Uēsiliana, senituli ua ke fakamanatua ʻaho e fakafetaʻi, ʻaho e fiefia. Kalofia matapua mei he langi ʻo peke, poʻuli langi tuʻo teau ʻi ʻOlotele. Mālohi tauhaki tangata he laini pule, toki veteki mei Velata ʻaho fakatete. ʻAho e fakatete. Māmāloa ne hulungia foʻi pili ʻo te talaheu ki pule laʻa sila ʻi e kovinānite. Ko e ʻofa ange e matangi mālie, ʻaloʻofa ki he kosipeli ki he tahi saute. He ko e fie takalangi ʻa e ʻānau melie. Kalofia matapua mei he langi ʻo peke, poʻuli langi tuʻo teau ʻi ʻOlotele. Mālohi tauhaki tangata he laini pule, toki veteki mei Velata ʻaho fakatete. ʻAho e fakatete. Māmāloa ne hulungia foʻi pili ʻo te talaheu ki pule laʻa sila ʻi e kovinānite. Ko e ʻofa ange e matangi mālie, ʻaloʻofa ki he kosipeli ki he tahi saute. He ko e fie takalangi ʻa e ʻānau melie. mo e kolosi ʻo Tuʻa mo Tonga kei tofiʻa ʻaki. Makatuliki tauʻolunga kei tuʻutai. Sae Heilala ʻene kei tangitangi tauhi e tuku fonua naʻe fai ki langi siʻi kau holomuʻa ʻenau fai mateaki. ʻE kai pē honau ʻinasi he mamahi, ʻinasi he mamahi. ʻIo tau salute he pilikimi ʻo e Tuʻi ke langa hake fonua mo e siasi. Kei vilingia e fuka mo e kolosi ʻo Tuʻa mo Tonga kei tofiʻa ʻaki. Makatuliki tauʻolunga kei tuʻutai. Monūʻia Tonga moʻunga ki he loto ʻAlaisia mo Koloma ʻene toʻongapo. Ukupā ke lelei taha ke fakafeʻao mate maʻa Tonga he ʻikai te ke ngalo. He ʻikai te ke ngalo. Leveleva e malanga kau foki ange au ki he tala faʻunga kei tuʻu mo e lau. He taulanga ki ʻitāniti ke fakapapau. Senituli ua e lotu mo hono kahaʻu. Tuʻu ki muʻa pē ʻa e hau ʻo e ngaahi hau. Monūʻia Tonga moʻunga ki he loto ʻAlaisia mo Koloma ʻene toʻongapo. Ukupā ke lelei taha ke fakafeʻao mate maʻa Tonga he ʻikai te ke ngalo. He ʻikai te ke ngalo. Leveleva e malanga kau foki ange au ki he tala faʻunga kei tuʻu mo e lau. He taulanga ki ʻitāniti ke fakapapau. Senituli ua e lotu mo hono kahaʻu. Tuʻu ki muʻa pē ʻa e hau ʻo e ngaahi hau. Fakamālō atu ki he Palesiteni ʻo e Toʻutupu, pehē ki he kau fefine, Mekisi, ʻo Māmele, Toʻutupu Fakafonua Tongatapu. Mālō atu ki he fānau Vahefonua Tongatapu he teuteu lelei, fakaʻofoʻofa, kae ʻumaʻā hono malimaliʻi e faʻu lelei kuo fai he talēkita. Mālō ʻaupito. Ko e ʻE fakamanatu atu pē ʻetau ngaahi faʻu ke tānaki mai, kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi sēniti ʻe fakapale. Ko e kole atu pē muʻa ke mou nofoʻi pē mo fakakai ʻetau kātoanga. Ko e kolo hau eni, Kolomotuʻa. Nautolu eni kuo nau ʻi loto malaʻe he houa ko eni. Kolomotuʻa ʻuluaki, Lotokolo, kae ʻumaʻā Vaololoa, Tufuenga kae ʻumaʻā Kapitā. Ko eni kuo nau ʻi he malaʻe he houa ko eni. Ko e vāhenga tangata ko Sōtanga ʻo Samoa, Maʻatonga Aleamotuʻa. Ko e vāhenga fefine ko ʻInaki Havea, ʻofefine Palesiteni Lolotonga. Ko e fakapotu ʻo e fānau fefine ko Gina Payne Tuitavake. Ko e fakapotu ʻo e fānau tangata ko Tevunga Kata, foha ʻo e Palesiteni Ako. Ko e fika tolu ko ē ʻa e fefine ko Joy Lily Tuitupou. Ko e fika tolu ʻa e tangata ko Sālesi, tafaʻaki tangata ko Sālesi Niupalavu. Ko kinautolu ia ʻoku nau ʻi he ngaahi tuʻunga ʻoku fakatalutalu ʻaki ʻa e faiva ni. ʻOku talitali lelei fiefia kimoutolu, Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e fale ʻo Misa Kolosi, ʻi he teu, pea mo e tokonaki ʻo e kātoanga ko eni. Fakafetaʻi e tui, lālanga, kae ʻumaʻā e fotu malimali e houa ko eni. Mālō Kolomotuʻa. kapu ʻo Polinisia. ʻO Polinisia. Kakala tapu, ka te u ua lela, ʻe kau foki au, ʻe tuku pē, futoa he fungasia, ʻAsi Puhala ʻai ake mo e ʻAsi Ikutapu. ʻOua Senituli. ʻOko e maama, kava koula, vai ʻanga e touʻanga, pe fehuʻi mā, ia kau tali atu, fehuʻi mā, ia kau tali atu. ʻOku kei tō pē tapu ʻi Fangatapu, kei ʻalo fakalotu, mei futa pangai tokelau, kei lili e fuka ʻi loto Kolomotuʻa, ʻoku ʻiloʻi ʻe hata kei fola. Ka te u haʻa, ʻe tonga mo e tokelau, ka ʻai ʻo Uēsile, ko eni mo e kahaʻu. Ka te u haʻa, ʻe tonga mo e tokelau, ka ʻai ʻo Uēsile, ko eni mo e kahaʻu. ʻOku kei tō e tapu ʻi Fangatapu, kei ʻalo fakalotu, futa pangai tokelau, kei lili e fuka ʻi loto Kolomotuʻa, ʻoku ʻiloʻi ʻe hata kei fola. Ka te u haʻa, ʻe tonga mo e tokelau, ka ʻai ʻo Uēsile, ko eni mo e kahaʻu. Ka te u haʻa, ʻe tonga mo e tokelau, ka ʻai ʻo Uēsile, ko eni mo e kahaʻu. Faiʻanga ʻo e faiʻanga, ʻo e fakamaʻunga. Faiʻanga ʻo e faiʻanga, ʻo e fakamaʻunga. ʻAki fakapapa tolu. Fakapapa ʻuluaki ki he hoa ʻEiki Palesiteni. Fakapapa hono ua ki he talēkita. Fakapapa hono tolu kia tautolu kātoa. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Kātoa tafoki. ʻAlu. Tufe seniti. Tufe seniti, sale. ʻE ongo vāhenga, Sōtanga Aleamotuʻa, kae ʻumaʻā ʻUinaki Havea, ʻi he fakalāngilangiʻi ʻo e fatongia ko eni. So, ʻe pē ke tohi atu mo e ongo taʻofine, ngalo ia ko e ongo fefine faifekau mo e Ko e taʻo vāhenga ko taʻanga ko eni naʻe faʻu, ko e faʻu ia ʻe he faifekau tokoni ʻo e vāhenga Kolomotuʻa, Vilivaka ʻAholelei, pea ko e fakafasi e taʻanga naʻe fakafasi ʻe Tēvita Fatafehi Vī. Ko e taʻofi vāhenga. Ko e taʻofi vāhenga ko Tēvita Toʻa Junior, ʻi he tafaʻaki tangata, ko e taʻofi vāhenga ʻi he tafaʻaki fefine ko ʻE? ʻIo, ʻo Sinatua ʻAholelei. Taʻahine Mele Havea, kae ʻumaʻā ʻa Sinima Fuao. Kuo maʻu lōloa e kātoanga. Hangē ko e ʻikai fie taʻofia hotau hua, mālie e ngaahi taʻanga. Kae ʻumaʻā e ngaahi folaua haka ʻa e fānau. Ka koeʻuhi ko e taimi kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakamālōʻia hoʻomo kei meʻa ke fakalāngilangiʻi ʻa e kātoanga tuʻa ko eni. Fakamālō atu ki he fānau, fakamālō ki he talēkita, kae ʻumaʻā e kau faifekau, palesiteni ʻo e toʻutupu, ʻi hoʻomou kei meʻa fuoloa heni, ke fakalāngilangi pē ʻa e kātoanga ʻa e toʻutupu ʻi he taʻu fakakoloa ko eni, ko e senituli ua ʻa e lotu hotau fonua ni. Ko ia, ʻoku fakalāngilangi, ko e ngalu tuku e fatongia. ʻOku fakamālō atu hoʻomo kei meʻa lelei ke fakalāngilangi e fatongia he efiafi ko eni. Ko ia ko e toenga e fatongia, ʻoku ou ʻoange ia maʻa e sea e kātoanga ni. Ko Faifekau Sione Fifita, ko e faifekau e ongo potungāue ʻo e Vahefonua Vavaʻu. Mālō. Fakatulou atu. Ko hoku fatongia ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue lahi kuo tau feia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Neongo ko e fakafetaʻi ko eni heʻikai malava ia ke kātoi ʻa e koloa ʻo e ʻaho. Kae fēfē he ko e tangata ko e meʻa vaivai. Fakalāngilangi. Mālō muʻa hoʻomo kei meʻa ke fakamonū ʻa e koloa ko eni. Hangē ko e tala muʻomuʻa ʻo e kātoanga. ʻI ai ʻemau ʻofa lahi atu ʻi he feituʻu na kae ʻumaʻā e hoa ʻo e palesiteni. ʻI he ngaahi toʻutupu kotoa pē, mālō e teu, ke ʻa e ʻOtua Māfimafi hono kei fakaivia kimoutolu kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia. ʻI he talēkita, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau pea mo e poupou ʻoku fai. Tuku ke kei mānava mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea ʻe feʻunga ʻānoa pē ia. Pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻo e fatongia kuo mou feia he ʻaho, ke kei lāngilangiʻia pē ʻa e ʻOtua. Leveleva fakahoha ka tatau atu. Mālō ki he faifekau, fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue. Tau hoko atu eni ki he himi fakaʻosi. Ko Nūnia ʻIkavuka, ko e fakafofonga toʻutupu ʻAmelika. Mālō. Himi te tau fakaʻosi ʻaki e polokalama senituli ua ʻo e ʻaho ni. Ko hono 621 e folofola himi ke tau hiva. ʻOku ʻi ai siʻa tangi he ʻū fonua kotoa, ki ha taha mafi ke tokoni. ʻOku kei fai ai pē ʻa e fakamoʻulaloa, ʻoku kei mālohi pē ʻa e kovi. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi. Fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu. Veesi fakaʻosi, ko faʻa hano lava ka mau kaʻanga ē, ʻo mau fāfā he poʻuli lahi. Foki Sīsū mei langi ʻo toe ala pē, ʻoku vaivai ʻa e fai ʻa ho siasi. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi. Fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ia ʻo fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tau ʻai pē ha foʻi hipihipi ʻe taha pea mai e ongo fakaʻofa langilangi, ʻai ke leʻo lahi ʻaupito. Hipihipi! Mālō ʻaupito. Kole atu pē toʻutupu, tau ngā ko e tau ngaahi veve. Mou tokanga mai ke mou meʻa ke tau veve, teu Sāpate ʻapongipongi. Fakatauange ne aʻutaki lelei atu ʻa e polokalama ki he Tonga kotoa. ʻI hono fakamafola atu mei heʻetau peesi Facebook, ko e konga hono ua ʻo ʻetau ngaahi ʻaitemi, ngaahi faiva, Vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi, Vahefonua Vavaʻu, Vahefonua ʻAositelēlia, ko e fale ʻo Misa Kolosi, Folaha, Folaha fika ua, Nukuhetulu mo Longoteme, Misa Tana, ko e vāhenga Kolomotuʻa, Vakaloloa, Tufuenga mo Kapetā ne nau fakaʻosi ʻa e ngaahi faiva ko e efiafi ni. Vahefonua Haʻapai, Vahefonua Nuʻusila, Vahefonua ʻEua mo Niua, mo e Vahefonua Tongatapu. Ngaahi hiva fakahikihiki ʻOtua, ko e ngaahi action song, talanoa fakatātā, ngaahi skit, ne fakahoko ko hono talanoa ʻi he senituli 200 ʻo e lotu. Pea ʻoku ʻi ai, ʻisa, ʻa e taʻu ʻe 200 ʻo e lotu. Pea mo hono hisitōlia, hono talanoa, ʻa e kau misinale, LMS, kau papālangi, fakamafola lotu ʻo ʻinasi ai, tali ʻetau fakahau, ʻo ʻinasi ai fonua ʻo Tupou ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ke tau hokohoko atu pē ha ngaahi polokalama lelei mo e konifelenisi ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, fakamālō pē ki he Siasi ʻi he fieinima ngāueʻaki e 87.5 FM he ngaahi fakamafola ʻo e polokalama, ʻo kamata ʻaki eni e polokalama ʻa e toʻutupu. ʻI ai e fakatauange ne aʻutaki lelei atu e fakamafola ʻi he ongo mo e ʻata he Facebook, ʻAlipate Kisina Junior, ko e ongo mei heʻetau letiō 87.5 FM, ko Mesake Fahamokioa. Ko au Kanongataʻa, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuku ā ke mau tatau atu mei he malaʻe.